Eda tamata. Baleta ni a buli keda na Kalou. Eda tamata. Ni a buli keda na Kalou. Tiko na daubuli, e tiko na tamata. Dua na gauna era sa yacova o Isireli me ra sa via vakataki koya na dauveibuli. Qai vosa kina na Kalou vei ira parofita, ena tautauvata vakacava o koya e dau tuli bilo kei koya na bilo? Ena sega ni rawa. Baleta era sa lai vuki o ira. O ira tamata ni Kalou qo. O ira digitaki ira na Kalou qo. Sa lai vuki me ra sa vaka tale na dauveibuli ni ra sa gole tani. Ia, na tamata me itovo vata kei kedatou. Ka ucui kedatou. Vuna o kea na yakavi nikua. Matai ga, au via vakadabeca wale ga na noda bula meda kila ni o keda eda ka buli. Ni da buli, kena ibalebale na lewa ni ka kece e baleti keda e tiko tale mai vua dua. Motoka era tu qo era ka buli. Lai volia mai me nomu. Ka buli o koya. Ka kece era tiko qo era ka buli. Ia, ia au via kaya ga ni o kedaru, edaru ka buli. Edaru sega ni dauveibuli. Edaru ka buli ga. Meu lesuva tale, e tiko e dua ena lewai koya na ka buli. Kevaka e sa dauveibuli na Kalou ka bulia na tamata, kena ibalebale na Kalou qo me qaravi, me rokovi, me dokai mai vei koya na ka buli. Eda ka buli ga. Baleta e dua e buli keda. Kena rua, ni da ka buli, e cava, e cava, e cava, e yalani, e oti na noda bula ni tiko i ke. Nanuma sara vaka. Nomu tiko e tubou qo e vakaiyalayala, kakua ni ko wele tiko. Tukuna vei koya tiko e yasamu, nomu tiko i ke e yalani tiko, partner. Tukuna, tukuna vei partner me kida na yalona. De sa rai wele vakalevu na logologo vinaka ni tiko. Vale vinaka, levu na ilavo, na ka kece, sa wele tiko, wele tiko, wele tiko. Tukuna na daunisame, ni yalovinaka na Kalou, ni vakavulica vei au meu kila na noqu iotioti. Baleta e kila tiko o koya ni na cava, ni na cava. Dina ga ni tui, ia e cava, e cava, e cava. Tukuna tale vei koya e yasamu, partner, ena cava qori? Tukuna vei koya, tukuna, e so e ga sara tiko ga mai. Tukuna me kida na yalona, de rai wele tiko ena nona logaloga vinaka tiko e tubou, sega ni kila tiko o koya ni na cava o koya, baleta o koya ka buli. Au nuitaka ni sa yaco na message. Mo kila nikua that you are a created being. Iko mai buli ga, o buli ga, mai tiko ga. O buli, qai tu tale tu na ka e bulia na Kalou, tu vakavolivoliti tiko, wasawasa, qele mamaca, tu qo na veika meda kania, na cagi bulabula meda ceguva, tu na matanisiga, na vula, na kalokalo mai lomalagi, tu na maliwa lala qo, tu na veika kece ya, meda qai bula kina o keda na ka buli. Ia na isolisoli kece ni Kalou vei keda na tamata ni da buli. Solia mai na Kalou. Ya na kena imatai, mo kila ni ko ka buli. Sa yaco yani, kadruvi vei partner tale, partner, sa yaco na message. Sa yaco yani. Na ka kece qai mai toka vei iko qori, qai mai toka ga, o iko ka buli tiko. Ka buli o iko. Kena ikarua, ka au via tukuna nikua, ni rogoca sara vakavinaka, eda tamata, eda buli meda tamata, sega ni manumanu. Na tamata, dua tani, dua tani na co, dua tani na vunikau. Na manumanu, rogoca. Tiko na noda vakasama, tiko na yagona. Manumanu. Tiko na noda vakasama, tiko na yagona. Ia na yalona e sega. Manumanu. Vunikau ra tu qo, na ka kece qo, tu ga na yagodra. Vakasama kei na yalo e sega. O iko duadua, o buli, tu nomu vakasama, tu na yagomu, e tiko na yalomu. Emeni mada kea. Emeni. Ia ni sa bulia oti tu na Kalou ena qele, qai ceguva na icegu mai na ucuna, e ceguva na tamata, qai yaco na tamata me yalo bula. Nomu bula toka qori, baleta e tiko qori na icegu ni Kalou vei iko. Na nomu sara tiko ya. Na icegu e tiko qori. Qori a ceguva kina na Kalou na tamata. Kena ivakadinadina oqo, Dauvunau 12:7, ena qai suka tale na qele, me qele tale me vaka e liu. Ia na yalo ena lesu vua na Kalou, koya ka solia. Sa raica oti ni dua e mate, kau ga o koya me suka tale kina na qele. Ia na yalo oqo, baleta oqo ni a lako mai vua na Kalou, ena lesu tale vua. Emeni. Au kerea mo tukuna vei koya e yasamu, o iko tamata. Kila mada ni ko tamata. Tukuna, tukuna me matata. Tukuna. Kila nikua ni tamata, e levu vei keda oqo sa vakataki ira na Isireli. Sa sega ni kilai koya ka buli ira. Sa sega, sa vaka na bilo. Sa sega ni kila o koya e buli koya. Kena ikarua ni ka au via tukuna tiko yani, o iko tamata. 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 E bulia na Kalou na tamata, mo tamata. Emeni. Gauna sa sega ni kila kina na tamata na tamata, ni tamata, qo na gauna sa na lako sese kina o koya. Qo na gauna sa na lako sese kina. Baleta e so tale ka sa biuta vei koya na tamata. Au lako na yanuyanu vakaturaga mai Bau. Na cimi ga meu vakadaberi ira lesu tale me kila kece ni ra tamata. Ya ga na cimi ni noqu lako i kea. Biuta e lomaqu na Kalou. Vakadaberi ira tale me ra tamata. Ratu na ka kece. Me ra kila ni ra tamata. Ia kevaka e dua e tamata, e vakaiyalayala o koya. Au kerea mo vakadeitaki iko tale ena yakavi nikua ni ko tamata. Sa yawa vakalevu na tamata mai vua na Kalou. Sa yali eso na ka e dodonu me maroroi na tamata ki na nona bula, baleta sa sega ni kila o koya ni tamata, ka kena ikarua, sega ni kila o koya ni ka buli. Sa yacova na tamata na ivakatagedegede me sa nanuma ni sa ka buli. Kena ikarua, sa yacova tale ga ni dauveibuli. Kena ikarua, sa yacova tale ga na tamata me sa vaka na Kalou. Dua na kena ivakaraitaki qo. Na Kalou e ono na siga e cakacaka kina. Kena ikavitu e vakacegu. Nikua qo, binibini tamata levu e cakacaka tale ga ena ono na siga. Kena ikavitu, caka na lotu, koya e moce vinaka sara tu ga mai vale. So tiko i ke. So tiko i ke. Qori na nona itovo na Kalou, sega ni nomu itovo. Qori nona itovo na Kalou. Koya ono na siga cakacaka, kena vitu vakacegu. O kedaru tamata, kavitu ni siga, siga ni nodaru tekiduru, masu, cuva, qarava, sere, vosa, qarava na Kalou. Ya na nodaru itavi o kedaru tamata, ni kedaru ka buli. Kevaka sa laveti iko tiko eso na ka, sa lai yaco kina mo sa cegu tiko iko ena ikavitu ni siga, o sa Kalou, sa sega ni o tamata, sa sega ni o kila ni o sa ka buli. Sa yaco mai me dua na itabataba sa qaciqacia. Sa tiko qo. Sa viavia levu na tamata. Sa yali na itovo. Sa yali na ka kilai kina na kai Viti. Taukei. A oti mai. Sa yali. Veisivi, sa veisivi ga. Sa sega. A yali. Sa oti. Kila ni ko ka buli o tamata. Ke o sa kila nikua, rogoci au sara. Matai ni ka au sa via wasea oqo. Nei Jiova ko vuravura kei na ka kece ga e sinai kina, veivanua kei ira era sa tiko kina. Emeni. Emeni. Ke sa nei Jiova o vuravura kei na ka kece ga e sinai kina, e nei Jiova ko Lakeba, e nei Jiova ko Tubou kei na ka kece ga e sinai kina, a veivanua. A veivanua. Ke bale na vanua, na vanua oqo, na vanua oqo, e nei Jiova tale ga o koya. veivanua kei ira kece era sa tiko kina, e nona na Kalou. Ia na ka au via wasea nikua, matai, e nona na Kalou na veika kece oqo. Sega ni dua na ka e nomu, sega ni dua na ka e noqu, sega ni dua na ka e noda. Kena ivakadinadina oqo, era na biu vinaka sara tu ga mai na qele o cudruvaka tiko qori, o lako yani o iko. Mai dua tale e taukena. Dina sega? Dina sega? Dina. Ei, o i tu qele vakamataqali qori, dou kua ni lai teitei ina. Toka sara toka ga o koya a via lai teitei kina, o cudruvaki koya, o liu o iko. Toka ga mai na qele ya. Se cava? Soli ga iko mo mai vakatawana. Mo mai kena dauniyau, mo kena tuirara. Sega ni nomu. Maroroya ga vakavinaka na isolisoli oya. Maroroya vakavinaka. E nei Jiova, e nei Jiova, e nei Jiova. Emeni. Emeni. Tukuna vei koya tiko yasamu, na bula tale ga tiko qori e nei Jiova, sega ni nomu. Noqu na yalo kece ga, noqu na yalo kece ga. Tukuna o Isikeli na parofita 18, tikina e 4. Sa noqu na yalo kece ga. Yalo ni qase, na yalo ni luvena, e noqu ga. Matai ni Korinica wase 6, tikina 10. E vakaivai, dou sa sega beka ni kila ni sa vale ni Yalo Tabu na yagomudou, koya ka curumi kemudou, sa tiko vata kei kemudou, dou sa sega ni nomudou. E yago tale ga oqo e nona na Kalou, e sega ni noda, e nei Jiova na veika kece oqori. Tukuna vei koya tiko yasamu, na nomu bula oqori, qori e nei Jiova, sega ni nomu. Tukuna vei koya. Qele e sega ni nomu, qoliqoli e sega ni nomu, na yagomu mada ga qori e sega ni nomu, na icegu e tiko vei qori e sega ni nomu, e nei Jiova, vakasausau mada e kea. Ke sa nei Jiova. A cava mo cakava? Matai, rokovi koya. Emeni. Emeni. Rokovi koya. Matai ni Samuela wase 2 tikina e 30. Au na vakarokorokotaki koya ga sa vakarokorokotaki au. Ia ko koya sa beci au, ena beci tale ga ko koya. Ni vakarokorokotaka na Kalou, baleta e nei Jiova na veika kece ga. Ni vakarokorokotaka. Emeni. Vakarokoroko, vakarokoroko, vakarokoroko. Sa gauna ni qaravi Kalou, ni qaravi Kalou. Ni vakatakila ni o ni rokovi koya. Sega tale ni dua e gunu yaqona, sega tale ni dua e sara TV tiko. Ia o rau vakaraitaka ni ko beci koya na Kalou. Baleta sa gauna ni sokalou e ke, kece kece sokalou. Kece kece sokalou. Eda na vakatakila kina ni da rokova na Kalou, sa kaci na Kalou, toso kece, sokalou. A na qai rai mai na Kalou, isa, sa rokovi au tu na vanua o Tubou. Sa rokovi au. Sa rokovi au. Baleta ni sa qaravi koya. Da vakarokorokotaka na nona lewa. Na wekaqu, rogoci au, ke o kila ni buli iko na Kalou, o tamata, e nei Jiova na ka kece ga e tu oqo, o keda meda vakarokorokotaki koya. Emeni. Vakasausau tale mada i kea. Vakarokoroko, vakarokoroko. Nomu itovo, nomu ivalavala, me rokovi, me dokai kina na Kalou. Vosa, veimaliwai, veivinakati, veiyaloni, duavata, cakacaka vata, toso vata. Ni sa basika na vakarokoroko, da rokovi koya na Kalou. Wekaqu, da veivakarokorokotaki. Veivakarokorokotaki o keda. Da rokova na Kalou, da veivakarokorokotaki o keda. Eda kila na kai Viti. Sega ni vakamacalataki vei keda na vosa oqo, na noda veivakarokorokotaki. Wekaqu, ya na kena veika au sa via wasea nikua, nona na Kalou, ia o keda meda rokovi koya. Kena ikarua, kena ikarua, rogoca sara. Dokai koya na Kalou, dokai koya na Kalou, dokai koya, dokai koya. Kakua ni o beci koya. Kakua ni o beci koya na Kalou. Doka tiko, doka tiko, doka tiko, laveta na yacana, qaravi koya, masu vua ena veigauna, sere, vosa ni Kalou, rogoca, rogoca, doka tiko na Kalou, doka na Kalou ena nomu iyau. Tukuna vei keda na Vosa Vakaibalebale wase 3, tikina e 9, na tikina e 10. Mo dokai Jiova ena nomu kei na isevu ni nomu vuata kece ga, tikina e 10, ena qai tawa sara kina na nomu ilololo, ka na sinai na nomu keli ni waini ena waini vou. Na veivakalougatataki ena qai cakava na Kalou ni da dokai koya ena ka kece baleti keda. Meda dokai Jiova ena noda iyau, nomu soli, nomu ilavo, ka kece oya me vakatakilai kina ni ko sa doka tiko na Kalou. Nomu itovo, nomu ivosavosa me vakatakilai kina ni sa vaKarisito, sa vaKalou na noda bula. Wekaqu, nei Jiova o vuravura, na ka kece ga e sinai kina. Ya na kena imatai, rokova, doka na Kalou. Kena ikatolu, qaravi koya na Kalou. Emeni. Emeni. Qaravi koya na Kalou. Me qaravi mai vale, Waqa tale na icabocabo ni soro mai vale, sa boko tu. Sa sega tiko kina na lotu vakamataka, sa sega tiko kina na lotu vakayakavi. Waqa tale mada. Emeni, vakasausau. Meda vakawaqara tale mada. Na veibutobuto sa tu qo e Viti, e vuravura, sa rauta ga me waqa tiko na icabocabo ni soro mai vale, me waqa tiko ya. Ke sa waqa tiko ya, ena vakama, varusa na veika kece ga e via curu mai noda loma ni vale. Ena maroroi keda kina na waqa, waqa tale na icabocabo ni soro. Ka waqa i ke na imatai ni gauna ena nodra itikotiko na gone turaga na Tui Nayau. Me waqa tale mada. Emeni, vakasausau tale mada i kea. Me sa waqa tale na buka waqa ena nodatou itikotiko vakaturaga. Waqa tale mada, qaravi kina na Kalou. Qaravi na Kalou mai vale, tekivu sara ga mai vale. Qai tara mai na tokatoka, na mataqali, na yavusa. Da qai lotu, meda qai lotu. Ya ga na kena imatai. Ni Jiova ko vuravura. Tovolea sara mo rokovi koya, dokai koya, qaravi koya. Emeni. Emeni. Kena ikarua. Ke sa buli keda na Kalou, ni yalovinaka, ni qai lotu. Ni qai lotu. Emeni. Rawarawa, rawarawa na message. Kena ikarua ga mo cava? Lotu, lotu, lotu. Lako i lotu. Lotu. Ni sa vakasama ni lotu qo, tovolea mo dau wili Vola Tabu. Emeni. Emeni. Ke o sa sega ni dau wili Vola Tabu, tekivu nikua, lako yani wili Vola Tabu. Wilika na vosa ni Kalou, vakarorogo na vosa ni Kalou. Vosa ni Kalou ena buli keda. Vosa ni Kalou e vakararamataki keda. Vosa ni Kalou e vakamataki keda. Kalou e vakadodonutaka na noda sala. Vosa ni Kalou e vakararamataka na noda bula. Vosa ni Kalou e vu ni bula vei keda. Sa sega ni bula na tamata ena madrai duadua ga. Bula ga ena vosa kece ga e lako mai na gusu ni Kalou ena Maciu wase 4 tikina e 4. Na ka na vanua oqo, noda vuvale, noda vuli, veivakatorocaketaki, ka kece, eda na bula ga ena vosa ni Kalou. Na bula nikua na vosa ga ni Kalou. Ke vinakati me talaraki na marijuana, ke vinakati me kauta na AIDS, ke vinakati me na HIV and AIDS, rogoca, me tukuni, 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 vunautaki, vunautaki, vunautaki na vosa ni Kalou. Ena karua ni Timoci, wase 4, wase 4, wase 4 na tikina e 2. Vakarota, vunauca na vosa, gauna vinaka kei na gauna ca. Tukuna na ca, vunauci ira sa cala. Me tukuni na ca, me vunauci na ca. Basika na rarama ni vosa ni Kalou. Vosa ni Kalou ena kauta mai vei keda na bula ena gauna oqo e Viti. Sega tale ni dua na ka. Na cava vakararamataki Viti? Na cava? Nodrau cabe mai na lotu. Sega. Vakararamataki Viti na vosa ni Kalou. Vakasausau tale mada i kea. Keitou lako tiko mai na marama mai Valelevu. Tou veitalanoa tiko mai waqa. Qai taro sara mai e dua vei rau. Talatala, iko kila ni cava nomu nanuma ena waigaga vakamatanitu tu qo? Sa tu qo. O, taro vinaka sara. A taro qori, sa gumatua dina na matanitu me qarava na nona itavi, sa donu. Na ilavo sa vakayagataka. Sa lako mai qo na tabana ni mataivalu me sa curu mai me qarava na kena vakamalumalumutaki. Fight against drugs. Me sa lako mai na force. Ovisa, mataivalu, tu vata. Sa totoka ya. Sa saga na vanua. Ia ke sega na vosa ni Kalou, ena sega vakadua ni na rarama tale. Dou vakadinadinataka. Kena italanoa sa tu ga oqo. Na vosa ga ni Kalou e seyavu kina na butobuto e Viti ena imatai ni gauna. Seyavu kina. Vosa ni Kalou. Koya e lako mai ena imatai ni gauna. Koya e kauta mai na rarama ena noda vanua. Ke vinakati me kau laivi na veibutobuto kece tu qo, na vosa ni Kalou me vunautaka tiko na vosa ni Kalou na veimatalotu. Vosa ni Kalou me lako mai sudra na parofita ni Kalou. Nikua, dua na vunau sa lako tiko sa veilecayaki mai. Tou sa mai veidusi tale tiko na matalotu, biu tu na marijuana kei na HIV and AIDS. Koya dodonu me address taki, me vunauci, baleta tukuna o Paula vei Timoci, tukuna na ca, vunauci ira sa cala. Sa biu ya, sa qai mai vei tiko ga na matalotu qo, vei kau na qo, na wekaqu, ena yakavi nikua, na vosa ni Kalou ena vakararamataki Viti. Na ka qo, na lotu sa sega ni vakayacora rawa tiko na veitavi. Na lotu sa sega ni vunautaka rawa na ka e dodonu me vunautaka. Na leqa e Viti nikua. Sa sega ni vunau tiko vakadodonu na tamata ni Kalou. Sa vunau malumalumu. Sa vunau ga ni vakamoce gone. Sa vakavunau ga. Sa moce tu mai na bula vakayalo. Sa qai vunau malumalumu tale. Sa qai mai koya ga me sa moce ga vakalevu. Na vosa ni Kalou e vaka na itukituki me vorolaka na vatu. Jeremaia e kaya, kena ibalebale, sa kaukauwa na yalo ni tamata, sa rauta ga na ituki me vorolaka kina. Sa rauta ga na vosa ni Kalou, kaukauwa me tukuni, me rawa ni sereka na bula. Sega wale ga ni kana marijuana. Sega wale ni gaga ni veivakamatenitaki. Na tu e lomada qo sa sivia sara. Noda cakacaka veiwekani sa qai kaukauwa. Ia e rawata ga, rogoci au sara, na lotu, na lotu. Ni da lotu, e tu e kea na vosa ni Kalou. Ni da lotu, e tiko kina na ivunau. Ni da lotu, e tu kina na sere, e lagati mai kina na vosa ni Kalou. Me da lotu, me da lotu. Kena ikarua ga ni ka au via tukuna ya. Tubou, dou lotu tale mada. Emeni. Keimami sa lotu tiko qo, talatala. Nomu lotu me rawa ni maroroi iko mai na vosa ca. Nomu lotu e tiko vei iko. Nomu lotu me rawa ni vakasavasavataka na yalomu. Me savasava mo kua ni cata na wekamu. Na lotu mo lotu kina. Na lotu mo lotu kina, me lotu talairawarawa. Me rawa ni o rawarawa kina, sa talairawarawa iko. Na lotu mo cakava, sa buli iko sara ga mo veisau, mo vakataki Karisito, me vakataka na itovo vakalou na nomu bula. Baleta ni a buli iko na Kalou mo itovo vakataveiucui. Ia na lotu e tiko vei iko, e dodonu me lotu me sa veisautaka na nomu bula. Na lotu taqomaki iko mai na gauna ni leqa. Na lotu e rawa ni kauta laivi na cagilaba ni sa lako mai. Na lotu e rawa ni kauta laivi na mate ca kece ga. Na lotu, na lotu, na lotu. Au kaya tiko ena bogi nikua, sega ni lotu vakarairai sa levu tu nikua. Sa tukuna o Paula ena 2 ni Timoci wase 3, ena tikina e 5, sa nodra ga na lotu vakarairai. O iko na tamata ni Kalou, lako tani mai kina. Sa yacova tiko mai dua na gauna oqo, sa lotu vakarairai ga eda sa lotu tiko kina. Ia au via tataunaka tiko mo lotu, lotu, lotu. Lotu, lotu vakarairai qo. Dua ga na soqo namaki ni lotu, sinai. Gauna ga e sega kina, lala tale tu. Sa tekivu me vakamai na irairai ni lotu. Ia au mai tataunaka nikua, tou vakabibitaka tale mada me datou lotu. Wili Vola Tabu. Kena ikarua, na masumasu. Kena ikatolu, na lolo. Kena ikava, na lako tiko i lotu ena veigauna, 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 veigauna. Ka tara na cava ni soro mai vale ena veigauna me caka tiko na lotu vakamataka lailai, vakayakavi, me vakavoui tale mada na noda lai lotu vua na Kalou. Vakavoui tale mada ena noda bula. Vakavoui tale mada na gauna oqo. Na yabaki oqo sa yabaki 190 na cabe ni lotu. 190. Ena vakananumi, ena vakananumi na cabe ni lotu oqo ena Okosita oqo, ena Bose ko Viti. Na maji mai John Wesley, lako ki na Vodafone Arena. Maji kea na Siga Tabu, qai lai caka kea na kena lotu ni vakananumi, lotu ni vakavinavinaka. Ena caka ena yabaki oqo. Kena vakananumi, 190 yabaki. Au qai marau, 190 yabaki. Qai vakananumi Okosita. Keitou mai tekivu na veivakalotutaki 2025. Keitou mai tekivu na vanua e cabe kina na lotu. Sa nona ituvatuva na Kalou, da vakasausau mada vei koya. Ni sa nanumi keda, o keda na ivunau tale ga lako tani nikua. Me vakavoui tale mada na noda bula. Me vaka na nodatou qaravi Kalou na noda qase sa liu. Au rogoca mai na italanoa mai Waqa. Mai turaga na Tui Nayau, Rau Tevita, 4 na kaloko, 4 na kaloko, 4 na kaloko, 4 na kaloko. Valelotu, caka na lotu, caka na lotu, caka na lotu. Sega na cagilaba, sega na leqa, sega na veika kece. Ni caka tiko na lotu. Dou vakavouya tale mada na itosotoso me qaravi na Kalou. Dou lotu vua, baleta ena sereki na vanua oqo kei na kawatamata. Basika na sautu, basika na tiko vinaka, e basika na vua vuavuai ena veisiga ni mataka. Ni da sa qarava na noda Kalou, me da sa lotu tale vua. Emeni. Emeni. Vinaka. Ya na kena ikarua, dou lotu tale mada. Na lotu me rawa ni vinaka kina na nomu matavuvale. Na nomu lotu me rawa ni vinaka kina o ratou na luvemu. Na nomu lotu me rawa ni tarova na kana marijuana vei iko na luvemu kevaka sa kana marijuana tiko. Na nomu lotu ya me vinaka kina na nomu lotu, me laurai, caudre na nomu rarama, me masi matuituina ena nomu lotu, me vinaka mada ga na nomu matavuvale. Vinaka na itokatoka, vinaka na mataqali, vinaka na yavusa, na noda lotu ni sa tu vata, me da lotu vua na Kalou. Na nomu lotu tale ga, rawa ni dei kina na lomamu ni oti na bula eke o sa rawati lomalagi. Emeni. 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 Nomu lotu, nomu lotu, nomu lotu. Sa dei sara tu ga na yalomu na yakavi nikua. Keu sa na mani kacivi ena bogi qo, au sa rawati lomalagi. Ni makututaka na lotu. Ni makututaka na lotu. Emeni. Sa kena otioti tale, kena otioti. Tukutuku via wasea na yakavi nikua. Sa lotu. Kena tolu qo. Ni ko sa tiko i ke, mo yaga sara vakalevu ena nomu bula, na nomu itavi, ena vanua, ena lotu, ena matanitu. Rogoci au sara vakavinaka. Ena bula ni veiwekani, mo tamata yaga sara. Qarava na kena itavi, ena kena igu, nomu cabo bula. Kua ni dau vakaiulubale, solia kina na nomu dina. Emeni mada kea. Qo na kena iotioti. Kena iotioti qo. Talatala, cava vuna tukuna mai kina qo, qarava na itavi kece tu qo. So na matalotu qo ra sa segasega via qarava tiko na qaravi na vanua. So na matalotu qo sa guilecava o ira. Qai lako na bose vakoro sa sega ni tiko. Raica vakoro sa bese lakova. So tale kena itavi sa ra qarava ga. Ena wekaqu. Wekaqu. Ni qai matanataki ya, nomu vakabauta e matanataki ni ko sa tiko ga qo. Amen. Emeni. Nomu vakabauta e matanataki ke. Sega ni qai lai vakamatanataka nomu vakabauta i lomalagi, sega. A sega. Kena. Koya au via tukuna tiko na yakavi nikua na wekaqu. Na itavi kece tu qo qai qarava sara vakavinaka. Ke o mata ni maroroya. Ke o sauturaga, maroroya. Maroroya. Na itavi qo e kacivi iko kina na Kalou. Loma ni lotu, se tutu cava tu kina, rogoca, qarava sara vakavinaka. Ke kaci na vanua, kaci na lotu, kaci na matanitu, vakaio mada qarava. Sa tiko nikua na lotu sa tamata iulubale. Sa tiko edaidai na tamata lotu sa dau sorosoro. Sa tiko edaidai na tamata lotu dau biliga. Sega ni via cakava cakacaka. So tiko i ke, qai tau yani na veika e lavaki yani sa vosa. Sa tiko i ke so. Tiko i ke. Lako mai na ka ni vanua, vosa. Lako mai na ka ni lotu, vosa. Lako mai na ka ni matanitu, vosa. Tauta bula, sa cegu ga yani. A sega nomu tiko i ke. Na kini nomu tiko i ke mo qarava na kena itavi. Na kini nomu tiko i ke mo qarava na itavi. Sa sega ga. Ke dua tale dau vosa e tiko i ke. Turaga levu. Text-taka mai na yacana ena yakavi qo. Text-taka mai me masulaki rawa. Sa liu yani, sa sega ni yaga ni tiko i ke. Na lotu eda cakava i ke, buli keda mai na Kalou meda tiko i ke, meda qarava na kena itavi. Emeni. Baleta ni na oti na bula i ke, o na lai tarogi ena ka o cakava tiko i ke. Maciu 25. Ena qai wasea rua o koya na me mai na sipi. Na me ena yasana imawi, yasana imatau na sipi. Ena qai kaya vei ira na yasana imatau, dou lako mai ko kemudou. Dou sa vakalougatataki mai na ivakatekivu mo dou rawata na bula tawamudu. Niu a viakana dou vakani au. Raica mada. Veiqaravi, veiqaravi, veiqaravi. Gauna cava Turaga? Gauna ga o cakava kina vei ira. Na itavi, na itavi, na itavi, qarava. Kemudou qo yasana imawi. Dou lako tani ki na bukawaqa sega ni boko rawa. Sa vakarautaka me nona agilosi, nona tevoro kei nona agilosi. Yasana imawi, bukawaqa. E cava? Au a viakana, viagunu, luvaiwale, tiko i valenibula, sega ni mai qaravi au. Sega ni mai raici au. Dou sega ni cakava vei ira, sega ni cakava vei au. Dou lako tani ke. Na wekaqu, qaravi itavi, qaravi itavi, qaravi itavi. Kua ni dou vakaiulubale. Emeni. Rua tale, otioti ni talanoa. Rau le rua. Rau sa lako vei Jisu. Dua na gauna lako mai o koya, solia lima, solia e rua, solia e rua. Sa lesu tale mai na turaga, sa qai taro. Mai o koya lima, sa qo tale e lima. Sa lima o ni solia vei au, lima tale qo. Rogoca na ka e tukuna o Jisu. Tamata vinaka ka dina, sa dina ena ka e vica ga. Au sa lesi iko mo lewa na ka e vuqa. Curu, curu, curu. Ni ko dina mo qarava na itavi. Ena Maciu 25:21 kei na 10:23. Sa lako tale mai na kena ikarua. Qo tale, rua ni solia vei au, rua tale qo. O, vinaka vakalevu. Weka, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Na nomu yalodina, qarava voli kena itavi. Vinaka vakalevu. tamata vinaka ka dina. Sa lai tiko mai lewa na ka vuqa, curu ki na marau nomu turaga. Rogoci au sara. Lako tale ga mai e dua. Gauna vata ga ya, sir, e dua o ni a solia vei au. Solia vei au meu mai cakacaka kina i ke. Au sa maroroya tu ga qo. Rogoca na ka e tukuna vua. Tamata ca, tamata vucesa, tamata tawayaga. Tolu. Ca, vucesa, tawayaga. Biuti koya i tuba ki na butobuto. Biuti koya i tuba. Au sega ni vinakata me dua vei keda na tamata lotu me cava na nona bula i ke, me qai ni tamata ca, tamata vucesa, tamata tawayaga. Ni ko sa kila ni sa qaravi iko, ni buli iko na Kalou, sa nona na Kalou na ka kece ga oqo. Ni ko sa kila, qaravi koya, rokovi koya, dokai koya. Kena ikarua, lotu, masu, wili Yalo Tabu, lotu vua. Kena ikatolu, qarava na itavi o sa kacivi kina ena loma ni bula lekaleka oqo. Cakava ena yalodina me lai tauvi iko na vosa ya, tamata vinaka ka dina. Curu ki na marau ni nomu Turaga. Malumalumu tale tiko na lotu. Rairai sa tekivu me yavalati ena draki ni bula ni vuravura oqo nomu bogi ena bogi nikua. Au sureti iko. Veitalia o dau vunau, sa segasega beka ni dau lotu, sa segasega beka ni dau wili Vola Tabu, sa segasega beka ni dau masu. Au sa sureti iko mai ena bogi nikua. Dua tale ga e tiko ke rogoca na vosa ni Kalou, e kila ni buli koya na Kalou ena bogi edaidai, sa tu yawa o koya. Se bera ni solia na nona bula vei Jisu. Au sa sureti iko. Sa laga tiko na sere bogi nikua. Sa wawa o Jisu. Raica, au sa tu ena mata ni katuba ka tukituki. Sa wawa o Jisu ena bogi nikua. Ke o kila ni ka buli, ke o kila ni ko tamata vakaiyalayala nomu bula, lako mai vua na Kalou ena bogi nikua. Ke o tamata, au sureti iko mo lako vei Jisu. Lako nei Jiova na ka kece tu qo. Ke bale nomu icegu e lewa tale tiko ga na Kalou. Ke sa kacivi iko nikua mo sa mate, e cava na nomu isau ni taro? Au sureti iko. Sega ni mai lotu Wesele, lako mai vei Jisu. Au kacivi iko vei Jisu, ke o lotu vaKarisito, lako mai vei Jisu. Lako mai. Eda dau kacivi na lotu vaKarisito vei Jisu. Eda dau vakusakusa baleta ni da lako vei Jisu. Sega ni o lako mai mo mai lotu Wesele, sega. O lako mai vei Jisu. Tu e ke nomu ivotavota ena bogi nikua. Loma ni rara qo. Me vakavouia tale na nomu bula. Dua beka e vakila tiko na tavutu, na tasogo, na tawa ni bula. Vei kemuni na viewers ni sema tiko mai ena bogi edaidai. Na wekaqu, sega ni tabu na vuna cava o vakarorogo sema tiko mai kina ena live stream ena bogi nikua. Lako mai vei Jisu, kua madua. Baleta o iko tamata, o na gadreva na Kalou. O na via lako vua na Kalou. Mo vakatakila ni ko soro. Lako mai, lako mai, lako mai vei Jisu. Kua tale ni bureitaka tiko na bula. Ke o tamata ivalavala dodonu tiko yani keri, au sega ni kacivi iko. Au, tukuna o Jisu, au sega ni mai kacivi ira na yalododonu. Au mai kacivi ira na ivalavala ca me ra bula. Lako mai. Ia sa ivalavala ca na tamata kece ga. Sega ni yacova na ka e vakarokorokotaki kina na Kalou. Au sureti iko kina ena bogi nikua, lako mai. Kua madua. O iko tamata. Kua madua. Lako mai vei Jisu. Na tamata me lako vei Jisu. Lako mai vei Jisu. Lako mai Jisu me rawa na bula. Rawa. He will save you. He will redeem you from all your sins. Koya na volia tale, volia na nomu ivalavala ca, sauma na nomu ivalavala ca, kakua ni dinau kina vua na Kalou, sa sauma oti o Jisu. A mai mate oti mai Kalivari, Jisu. Jisu. Io. Lako mai vei Jisu. Vinaka vakalevu na lako mai vei Jisu ena bogi nikua. Sega tale ni dua na ka e tautauvata ni da lako vei Jisu. Sega tale ni dua na veisureti e cecere cake mai na mata, na veisureti qo. Mo sureti kina. Levu na veisureti eda sa dau lakova. Ia sega ni tautauvata na kena qo mo sureti vei Jisu. Sega ni na tautauvata. Baleta o Jisu, rawa ni vakayacora na ka veivakurabuitaki nomu bula, nomu vuvale, nomu vanua ena bogi nikua. Veisautaka nomu bula, vakavouia ena bogi edaidai. Sega tale rawa ni dua na tamata e cakava ya. Don't say no to Jesus. No. Kua, kua, kua. You must say yes to Jesus because he's the only one who died on the cross. No one else. He died for us to cleanse our sins. Say yes. Say yes. Say yes to Jesus. Vakaio vei Jisu ena bogi nikua. Baleta e sega tale ni dua e mate mai Kalivari me bokoci kina na nodaru ivalavala ca. Jisu ga. So beka e lomalomarua tiko na bogi nikua, e dabe tiko ga. Ia qarauna, de sa na tukituki mamate ena yakavi nikua. Nomu lomalomarua oqori sa na lomalomaruataki ga kina na nomu lako cake vua na Kalou. Vinaka vakalevu na lako mai vua ena yakavi nikua. Masu vata kei au. Turaga Jisu, au sa rogoca na nomuni vosa. Au sa vakabauta, au sa vakadinadinataka ni tu kina na noqu malumalumu. Au sa cala ka se tani mai na nomuni serau. Ia na yakavi edaidai, au sa lesu tale mai, ni oni sa kacivi au. Au sa dolava na yaloqu vei kemuni, ni curu kina, mo ni sa mai noqu Turaga, noqu Kalou, noqu iVakabula. Soli au kemuni, ni tauri au meu sa nomuni. Au sa vakabauta, sa vakavoui na noqu bula. Au sa rawata na bula vou mai vei kemuni. Au sa yalataki au tale ga edaidai niu sa na cabora na noqu bula, meu sa yaya ni nomuni cakacaka, meu cina rarama ena noqu tiko eke. Au sa vakabauta ni sa na cava noqu tiko, au sa cava yani vei kemuni. Emeni. Kemuni sa neimami Kalou levu, Tamai keimami vakalomalagi, Kalou vinaka na Kalou dina. Keimami sa marau ni keimami sureti vei kemuni na Kalou. Keimami sa vakabauta ni oni sa tiko. Keimami sa tamata. Kemuni na Dauveibuli. Keimami sa dabe mai ena bogi nikua, keimami sa rogoca na nomuni vosa. Ni sa dodonu me keimami qaravi kemuni, ni nomuni na ka kece ga e tu qo. Kemuni saka na Kalou, keimami sa na lotu vei kemuni. Sa vakavoui tale na ilakolako. Dua tale na matanisiga vou sa cadra. Sa tekivu yani ke ka rovi Viti yani ena veisiga ni mataka. Ira dei maroroi ira na bogi nikua. So beka era sa qai vakadua na bogi nikua. Ni tauri ira na Kalou ena bogi edaidai. Ciqomi ira, ni maroroya na nodra bula e ligamuni. So beka era gadreva mera vakavoui, au masu ni na cakacaka na Yalomuni na Yalo Tabu, na vakavoui ki na nodra bula ena bogi nikua. Isi Turaga, ni rogoca na masu sa cava vei kemuni. Ni vakasavasavataki keimami vata ena nomuni dra ena bogi nikua. Sa drodrova na vanua oqo na nomuni dra, me sa savasava kina na nodra bula kece ga mai buredeladra ki na qeteqete ni yavadra. Me sa kune savasava e matamuni, me ra lesu ena bogi nikua. Sa rawati na bula vou mai vei kemuni. Na yaca i Jisu, sa qai soli bula vakadua, sa qai vakatulewa me o iko vakaraitaki ga ni solia nomu bula, volai na yacamu, na yacamu ena kau lesu tale nomu isoqosoqo lotu, mo qai lai qaravi kina. Ke o papitaiso tabalomoci, qai lai papitaiso tabalomoci yani kea. Se kena walewale cava, qai lai qaravi yani nomu lotu. Sega ni mai lotu i ke. Mo solia wale ga nomu bula ena bogi nikua. Kevaka e tiko i ke e dua, lako i senakadua. Senakadua, kua tale madua. Kua tale madua na wekaqu, lako, toso. Sa na tiko mai kea o ratou na dau ni veiqaravi. Ratou na taura na yacamu, lako. Lako. Kua ni madua, nomu siga vinaka nikua. Volai na yacamu i ke, volai na yacamu i cake. Sa lewe i lomalagi, sa rawata na bula tawamudu ni o sa luve ni Kalou. Soli bula vei Jisu. Dolava na yalomu, ni sa tukituki tiko o koya. Dolava. Ya na ka sa vakacuru tiko ena yakavi nikua. Toso, toso kea, toso sara, toso sara. Vinaka. Kevaka ni sa soli bula kece, ni rogoci au. Ke tiko i ke e dua sa sega ni dau wili Vola Tabu, vakavouya nomu bula. O iko dodonu mo wili Vola Tabu. Emeni. Emeni? Tamata soli bula vei Jisu, ena dau taleitaka o koya na vosa ni Kalou. E kena kakana na vosa ni Kalou. Na kakana eda kania tiko qo, ni da sa sinai ga na keda, da sa mamau. Sa mamau, sa sega tale ni dua na kana ya. Ia na vosa ni Kalou, ni sa o sinai, sa o mamau, sa qai via kana tiko ga, kana tiko ga, kana tiko ga. Ke bale na wili Vola Tabu tiko ga, wili Vola Tabu tiko ga, rogo vosa ni Kalou. Ni lako, kevaka e dua e tiko i ke sa sega tiko ni dau wili Vola Tabu, lesu, lai wili Vola Tabu. Emeni? Lako e nomu soqosoqo lotu, na gauna ni vunau, rogo vunau. Rogo vunau. Baleta o koya ga qo na qai kau tiko cake i kea na vosa ni Kalou. Kena karua. Kena karua. Ni rogoca. Ni dau masu, ni dau lolo. Emeni? Ni dau masu, ni dau lolo. Masu, lolo me caka tiko. Masu, lolo me caka tiko. A voleka tale mai qo na gauna Lede, gauna noda dau lolo na lotu vaKarisito. Masu, lolo, ya na kena karua. Kena katolu, ni dau lako i lotu. Emeni? Sa levu tiko mai na lotu vucesa nikua me sa ra lotu tiko ga ena mobile. Lako i lotu. E dua tani nomu tiko na mobile qori, e dua tani o lako i kea. Lai masu vata kei ira i kea, lai sere vata kei ira i kea. Lako kina na veitokani, meda veitokani tiko na tamata lotu vaKarisito. Katakata vinaka kina na buka, waqawaqa vakavinaka tale ga. Kena katolu ya, dau lai lotu. Rogoci au sara. Talatala, cava rui vakasaurarataki keimami kina me keimami lotu? Rogoca sara vakavinaka. O lomalagi e lai caka ga kina na lotu. Rogoca sara. Sega tale ni dua na ka e caka mai lomalagi. Lotu ga. Ke o sa vucevucesa na lotu i ke, mo qai lai makutu vakacava na lotu 24/7 mai kea? 24 na aua dua na siga, vitu na siga dua na macawa. Ongoing. Continuous. Na lotu mai lomalagi. Ke o sa vucevucesa i ke, o na qai lai makutu vakacava na lotu mai kea? Rogoci au, you have no place in heaven. Have no place in heaven. Kila o keda, sa levu ga na vakasinaita tiko na olo. Valenisoqo. Sinai na valenisoqo, lala valenilotu. Dina? Dina? E rogo sara, there is no community hall up there in heaven. Kena ibalebale, ke o sa segasega ni dau mai lotu i ke, sa dau vakasinaita tiko na valenisoqo, vei nomudou valenisoqo, rogoci au sara, sega ni dua na valenisoqo e tiko mai lomalagi. Kena ibalebale, you have no place up there. Basika sara. Ia cava meu cakava, talatala? Lako i lotu. A gauna ga ni lotu, lai lotu. Matalotu cava o lewena, lako kina. Emeni? Ya na kena iotioti, dau via tataunaka vakabibi ya. Baleta sa sega tiko, tamata sa vakaulubale tiko nikua. Sega, sega. Matalotu cava o lewena, lako kina. Tolu na ka au sa mai taunaka. Wili Vola Tabu. Masu, lolo. Lai lotu. Kena iotioti, ni vakavinakataka nomuni veiwekani. Rogoca, ni vakavinakataka nomu veiwekani. Kua ni dau lomaca tiko vua tale. Sa tovolea sara ga. Vakatusai iko vua na Kalou ni sa ca tiko na yalomu vua na wekamu, qai lako vua, lai vakavinakataka nomudrau veiwekani. Na lotu sega na betena, na lotu caca veiwekani. Tukuna o Jisu, Maciu 5:23, 24, 25. Ke o sa lako ki na valenilotu mo lai lotu, kauta kina nomu isoro. Ke o qai nanuma mai kea ni dua na wekamu drau sega ni veivinakati, biuta tu yani nomu isoro, lako mai, drau veivinakati kusarawa, qai lako tale mo lai lotu. Ni rogoca, vei au sa tu via tukuna o Jisu, lotu sega na betena ke o lotu tiko qai ca tu nomu veiwekani. Vakavinakataka rawa oqo. Emeni. Lotu sega na betena. Tukuna o koya, biuta, biuta tu mai keri nomu isoro, vakavinakataka rawa nomudrau veiwekani, qai lesu tale mai. Kusarawa, vakatotolo. Ke tiko vei qori, ya na kena ikava ni noqu itatau nikua. Yalovinaka sara ni vakavouya na nomuni bula. Baleta ni sa soli bula oti. Ni yalovinaka, lotu, wili Vola Tabu, masu, lolo, vakavinakataka na nomu veiwekani. Vakavinakataka nomu veiwekani. Tukuna na Kalou, vunau levu cava ni sa ca noda veiwekani? Voleka sara ni da sega ni curu rawa i tuba ni sa ca na veiwekani. Sa ca na bula, ca na tiko, vakavinakataka. Emeni? Vinaka. Lululu vei koya tiko yasamu. Bogi nikua lululu. Vakavinakataka nomudrau bula. Vinaka vakalevu. Vakavinavinaka vei koya ena bogi nikua. Vinaka vakalevu. Daru sa mai vakavouya nodaru bula ena bogi edaidai. Naka, da suka lesu tale yani.